Mai. Aya, mayo. Masa thapar se gunje khiklai risi wano. Ma. Thapar o gunje rwo. Ani kik ma se khonwng. Thapra ma se khonwng nwng thik ke. Nono mang rwmani ostek se rwkho. Khuni kwrwi phatar rwjak saiman ta. Nwsa bethang nwsa de. Sina. Biyang thangba bo. Nwng bethang ba hwnwi tongkha nwng. Dugano sida. Ang khobor sai tonglaikha. O phone ani bwsajwk khari thango hwnwi. Sida dugano aswk tongmani. Sida kongwi ma phaisu bang. Laismi sisa. Ang lasi phaina nang tongla sala nang khe aswk. Nini bwsajwk khari thangmani sabo. Thangkhe thangkha paikha tei tamo khainai sala hwnkhe ba. Thango hwnkhe nwng ano haino bo phaina kok ya lamya nwng oro. Himni tabuk nainani nwsajwkno sinal. Paide gari na, gari tongo reserve na khai gino. Paide. Tokar tar de. Bwsa bwsa bang hai tokar hai tokar ba. Achung druk kerno. Haram jati no supara gwinyai toi hai mwnang. Godan kok khna yang nai bo. Kisa bo phwrwng mani ya. Phwrwngjak no jor dangani ma mono da ang tabuk supara gwi mwnang. Nai phai mwnang. Ba bwsajwkno nana hwnwi thangnai male. Nor kwsa kwkha nang phuri tongkha nwng. Sinna bwrwi tong jaga tamo bisi tong jaga na. Bapani seri jak hwnkhe thik nai kheno. Pressure bari mani ani. Tama so hop hop khaikhe sida ano. O bwsajwk. Tongnai mwnwi tanai mwnwi ya katswi. O bwrwi bo thik kwrwi. Bwsa bo tini phwrwngmaya. Tini ang hai wngna ham tini. Katswi. Jati phatar paide. Phikung phatar jang ta naide. Paide. Phaidi ba, tamo toksa tabo. Hindi. Hindi. Kok sakase. Nora tala ri kelang gara nako. Udah di. Sura kamai kita bukan si bakar tong tabo. Tala ri kelang ya yang kita. Nang ba tala hanya apa kok sai tong dara. Saya. Hindi, ta kok sakase. Asara sai rok mani omo nung nata, tini bera rok. Walo tisa chang nok rok. Ma nok bo kaham mani bwle, bit bo kaham ma. Chumni, khari, ta kok sa. Ang phungo ri suinai lamai rwma ba tei ran khana sido. Ei, khna gade, ang phungo ri sui rwmani abo tei ran khana phaile kisa. Ei. Tamo? Ri nai phaikhe kisa tei ran kha. Naimaya diba nwng khe abo sudu naimaya tei bo. Ang khe lachiya diba o, nwng khe ta aswk phone mang thwngkha ba. Sab tong ba oro, chwng simi thwng na ba. Ama tong na nukha o, ang khe lachiya da hwno. Kwrwi thani nai di. Sele bo sele. Bono sakhe no hai mang, o waisa phano bono kok khna ri maya, sabrung brung, ang thangma sok. O, ama song se ble. Oi, khna gani ama song phaio, ama song aini. O, hai diba? Ni thana ama sai gini. O, ama norok phaio. Ama tu no bahai khe sayawi phaikha de, nwma no. Ang nwpha bai ba bujak no yokhamu, bujak no yokhamu, ma tu. Takati le, bai khna tani ne bo. Mai song thang sini. Takati. No ku kaham bala. O ama, ama. Oi. Ai nini chamai chamai song phaio. O, haida. Dari bas di. Tho, ako naigana tho. Phare da di. Tho. O, ama tamo kabui tongkha chwla, ta kabdi, nwng tamoni nwsajwkno kaham kwrwng nuk phaikha na bwle, ta kabdi. O, phaide, chamajwk chamai, haphaibai di phare. Phaidi ama. Aswk chamai chamai, ang twirokno hagarna. Matro, nwng mairok chakha? Ni chakha babu, norok khe chai de phaikha cha. Chwng chai phaikha. Chamai songno bo Chwng pasa phano khaima raknai bwle. Chamijak chamai twi nang lai gani. Tile kami tok kha. Mano nan tile kang mano. Chamijak, nwng khe tamo khaisra? Ang khe chakri khlai tongo chamai, nwng khe tamo khlai? Chamijak, ano sangkha khe naising se kok khaisa mo. Sida masa kokok, chamijak. Bwle beta manphuru tongna hinya. Chao. Pori pori rang khibu hwnkhe ba tabo hwnkhe ba auto rok paina rwjaliya. Tabo hwnkhe ba rang puisa kwrwi tongkha. Nini chamijak se tabo. Ano mairok tangwi nai charw ano kheto rogo buini phaijak thangta. Nini chamijak kwrwi khe ang thwikhe mankhe no. Chamijak. Ha, chamijak. Tam lasi to, masa kokok phano wngthung ta, sanani kunu lasi o hai da. Aptwi rok ba twma lasi na tong hwno. Ang bo bono agi auto rok painai chalogwi tongdi hwnma se. Tabuk chalogwi tongkha khe income rok ba bini upor twi mang se wng tongkhamu. Ta khe sida nini chamijak ni upor twi mang se kheto kisa misa khlaio. O wa rok tok rok phalo. Hwnkhe aboni kheto rok khlai tongjao. Haikhe no chai tongjao ta chamijak. Buini thani rok lasi thana nangyo, nini chamai khasika hwnkhe, aswk nini chamijak kosa se manglak khamo. Aw chamijak hakheno choli ma thanai ta, tei tamo khainai sla. Ani hamjwk ba hale ani chamijak soloi naithoka. O chamijak ta hwnma kok aboni nabo. Ha, chamijak nwng se naithok bwla sla, sa Sri Devi hai. Nwng ta kisa misa office kachari bo khlai tongma ba, ta kisa naithok ta. Ang bo boroni haba twi ba ba. Deha somchai tongo, sitara ma se wngwi tongo, chamijak, mano se naithok kugo. Tamo mwnwi tongkha swi. Naising kisa. Chum de. Mwnwi ma bo tamo naisa. Nwng bo haino kisa khe no tongna rwngya, chana rwngya, ang kisa hai yak phreng phreng wngo. Hai tang di hinkhe hai ma wngo, nwng bo haino. Chamai chamai khurja nangwi thani ta. Nangya, nangya, chamijak nangya, nangya. Haya chamijak nwngliya, nangya, ayang nogo bukcha, o bwsa phaima ba, naiphima yangwi nai, mairok tangba yangwi le khata chamijak, hayang se phaio, ayang norok sila mangsi, dati thana hwnwi se phaimani chamijak. Nangya, nangya, chuwak chuwak chamijak. Haya, khurja phano nangwi thani ta. Babul chuwak nai thani. Ma tolo mamui songwi di. O chamijak bo. Chwng yang tongmani khareng muchungjak bo. Chamijak. O chwrai rokno bo. Bur kari yani chamijak. Chamijak haikhe le mwchangya tonwi to ma kailainai ma bolainai bwle. Mai twi rok rabai kha hinkhe kailai sino hinwi uansukwi tongkha ta chamijak nwng se tamo hin. Aw, agun hakhe kailai sino ta chamijak. Kakhe kai paimani chao chamijak. Aw, chamijak. Dir tarik nai ma kainai ta. Ponjam nangya. Wngkha hi ama. Nangya hin tongma sana khana chamijak. Mayo. Tei tang sua mai kham hin tongkha ba. Bak sidi, nwng ta hai kok sai tong bisi. Nang kok sa se bak di. Amo songo mairok chai thalai ta. Chaliya babulung, ayang nok rok bukcha. Ma. Chaya khe phaijak si. Chaya khe bahai wngnai sla ama chai thani ta phaima ba. Chwng ba tak waisa da phainai. Bwsa sopai kha ba. Bwsa nogo no chwng bo sopai ya. Cha phano aphuru cha wano ta babulung. Ta chaliya. Hei, tamo songbai ya kuda? Ni songbai khe ko, tamo dekhlai nang tongo. Dari ko ayang ama songno chai rohor nang dari khaidi. Tamo se ler kha, ke ler mani dati. Munjak na ani moi tamo tikhlai rw ang. Chamajak, ang khe chuwak phaina khe kisa no mwsarang muchungo. Mokol phiyok khe, no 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 thok thok. Wansuk nai di. Chamai ba mwsarang. Nwng bai malai thok. Dingchak, dima, dingchak, dima, dingchak, dingchak, ding, ding. Chamajak, ang khe chuwak pheka khe ma mwsao, chamajak, nwng kisa mwsa ta. I love you hwnwi ang le nono samani. Jing chak, jing jing chak, jing chak, chak, jing jing chak, chak, jing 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 chak. Ba, chamajak bo khor kaham la. Ba, chamajak bo sida. Nogo hwnkhe le, hai bo togo wngwi tongo, oro hwnkhe le. Bwsa mui bai malai twi mala oro, chasmai tongna nama hai se wngwi tong tiro oro. Lasiya do, la basiya. Ma, nogo hwnkhe ano bwswk se bu, nogo hwnkhe hai se bo kokorok kaisa phone rwjak swk se ano hai khai bo. Ma, ma hai le nukya khu oro hwnkhe la oro hai wng tong tiro borok se. No nogo thang rw di, nono. Chamajwk, ama basa sinai. Jana bai makul bai nogo, monang mongo hamjago, jing jing sak kani khumbar poro, bura tong se maya. Jamai bai makul bai nogo, monang ang hamjago. Jing jing sak, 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 jing jing sak. Hindi, hindi, wngkha, wngkha, wngkha. Tho, hindi. Ayang nok buksa. Jing jing sak, chamajwk se phar mwsaraya no. Jana bai mokol bai no do. Monang. Hindi, hindi, wngkha, phaisidi, sal thangkha. Ayang gari rok ma nang ano. Oi, chamai, mai phano kisa chalwng de. Wngkha, chamai se chaliya, olo rogo phaiya no. Chamai se. Mai chalangya to, bahai khe. Ayang gari rok mana nang ano, sini yango. Chamai thangkha do. Ah, chamai se. Ah, chamai se. Thangkha ko. Ha, mai mui chalangliya ta chamajwk. Ama norok thangsinai? Thangsinai babu. Do, do, ako. Hamwi tonglaidi, baba. Hamwi tonglaidi, basi tong. Kaham kwrwng khe tonglaidi. Norok se kaham kwrwng khe thanglaidi. Chwngbo tamo nogo ba. Nini phabadi tangbi ta, ta gari o balkhe se ma twlang ang. Kaham khe thanglaidi apa ama. Thangkha ma tong ako. Nogo sogwi call khaidi. Ma tulu, o ma tulu, ma tulu. Oi, mai rok songwi chai tonglaidi, kaham khe tonglaidi. Ang thanai khe office o. Da apa ama. Ei, tamo wng tong se? Kunu wngya, watwi wai tongo hwnka hinkhe ba, haino noka achugwi tongphaikha ta. Tamo watwi jora rogo se. Phari himdi nogo, nok bisingo. Thangya ang tabuk nogo, achugwi tongo oro tei kisa. Hini room chari hinkhe? Chaya ang tabuk kudi. Hinkhe himdi nogo. Ang olo phaino thangdi, ang tabuk thangya. Tamo abo haikhe aswk nakhrai karwi tong hwno? Bamwi twlang nangno? Ang tabuk thangya, olo phai nini saka hinkhe bo tamo oro talik balik kok sai tongphai oro. Thangdi nwng nogo, ang olo phaino. Urum phan chai tongwi le ta. Oro chaya ang tabuk chana muchungya. Khe phano borok kwrwi watwi jora rogo. Hai bwkha swrwngya wng tong ani, thangya ang tabuk. Ang le nwng le buchina tuku kubui nai nai mena ang. Himdi hinkhe kok buchiya. Tamo oro ba khe mogwi tongba. Watwi sek sek. Tamo mui rok da thokjak wng. Phungo mai chamani tamo. Hinkhe mangso rok da nahar nangno. Ihi, nahana nangya mangso rok. Miya se mui kothok chai paio, tei tamni mangso ba. Ang hai se achugwi tongo o jaga o. Hwnkhe tamo hai wngwi tongba? Nijini nogo tubai suru nungno nijini bwkha mote ma tongya hai. Tamo hwn norok borok abo hai. O, tei tamo khe tongnai sile, watwi wai tong hwnkha hinkhe ba achugwi tongphaikha ta o jaga o. Buiba watwi wakhe nogo thwi tong bole, tamo tamo baira baira khe achugwi tong hwno. Ang thuna se muchung ya khe thuya ta. Norok busiya no wngkha tongdi. Tamo hai wngkha se bo tini. O. Nogo se thana mung jakhna bo. Phaima balogwi sakha, nogo waisa twlang jaya. Mo swngwi ma nai nai. Tam nok da khatang nogo thana muchung? Nok ba sabo khatang ya tongnani, jotono khatang ta. Ang to phaima si 2-3 mas kai tongkha hinkhe ba, nok ba khatang sinai no ble. Aw, ang bo saimankha. Ang bo uansugwi ma naikha, nwng je omo hai khe mogwi tongmani. Abono, mo hai khe je bwrwi kharwi tubainai rok, phainai rok, masa waisa phano berai rwna nango. Tangwi hinkhe bo le nijini nokno yakarwi se nini nogo phainai, nok hwnwi songphaikha hinkhe ba jotono mo hai khe berai rwna nango. Ang bo uansukna naikha tabuk le. Jara jara omo hai khe kaijagwi borjagwi beraiya rok tongkha hinkhe ekdum kosto wngwi omo hai khe uansugwi mogwi ma tongo. Hinkhe je omo hai khe berai riya tongnai rok hinkhe masa waisa phano berai rwna nango. Ang bo uansukna naikha. Sarigo hindi ta hinkhe ba ama phaigra se thung. Aw, ano bo omo hai kheno masa waisa twlang di ani nogo. Hinkhe tei kaisa kok, lukurokno bo ang kaisa kok sana muchungo. Norok bo jani jani bihikno masa waisa pele nijini nogo twlang di. Borok bo nijini nokno yakarwi nai nini nogo phaima ba. Borok bo nijini nokno khatango, nijini buma buphano khatango, borok bo thana muchungjago. Hinkhe jotono jani jani bihikno buchiwi tongdi, tabuk ani bwsai ano buchiwi tongma hai khe. Omo hai khe khoroksa tei khoroksano buchilai tonglaikha hinkhe tei nukhungo walaina nangya. Hinkhe omo hai kheno buchi tonglaidi. Himthok nogo.